Abu dé kapikan, ésamané? Ésadak. Kapil ésamayén? Odokké kapikan? No yunggo dumalang. Asin sé méngkín mémín gamna, médír kuserék tílík tobonna. Oko médír angkan? Ma lukutoka, oko kuseréyém títon. Kuseré dé lídak. Séddín arainé botol arat dudak. Yei, ngo jene agomém tatlíma. No apong émman tíngkan. Correct. Nok abém dém lugabto. Édémpé lugabla dém ngo luduboda. No okodém jene agomém émna ludun? Ai abu dé, no ainé ager gerdunémpé mésuda. Ommang annik dumalang. Édégom aji duda. Édémpé líné apong tírísumílo, ukum kumpit piyémalang. Tílímílo aíké nogin poro dumalang. Heiya, nolu né ngom okkom kindon? Aíké dudagom amiké manka lídang malang. Édémna mipakpé lubémdangné. Mipakpé lunamko dumalang. Lube pap pape mrittu. Édé nok mélod dé, ami yamné kabo panako. Hei, ané dé. Kabon agomém lulang. Légang kamapé ngom ajangém jayo. Ngo kabomon agomém tatlíma. Okolok tatlíyén? Ngo ara agom dém lugabto je. Kai apin dopong kakoi. Mélíkto. Ei. O toi. Kalé? Atai kita bísol. Nom gíbola silo okolo gípé métagai, nom pila gai gasudo. Silok longé sé agam nyépé, atai gísa poto. Kaya aya. Gami elang atai dotta. Agom sé tulat kami. Kapé? Silo ngomin nonyi némilbongém goksula okolai gípé émna lentunga. Okolopé? Élana, igo némilbong élé. Lodém ararang kam suda émna tatduné. Néngélai kabo masong, milbongélai kabo masong. Lodém kuktungo musul dudam na tatdung. Kaso atai. Ngo gípénam dé kíngkíngo yadung. Télé takép bí yamné anyik latakrung. Néng anyi dém, édílo sin asin dém lokomo latoma. Amiko barna kodo, okkom iyan ataya no? Édémpé ma ataya. Takép bí MA ném langgela, epo ném longku manik tokum dak. Silo dok lang kébangé. Doi sém ataya ayop lugit paye. Ma, lugido omol kabo maye. Lugit gela, edgit paye. Edgit gela, sogit paye. Odok kadansa, tadon padan paye. Budun na la paye. Yauwa. Okolai gílapé émgela, angu agom kadal nolu dungkangkun. Okkoné dé bulu? Ai nénga, élé sin maya masa panam doima. Ngonyi atai kumso, télé kabatopé gípong kapé. Nonyi ainéng kumso, nok bíro yingné rapé, gípong kangku. Sampé mílo, édémpé ilaboi. Ngonyi ai kumso, édémpé gípong kapébo. Nonyi atai kumso, kabatopé gípong kabo. Kai. Ake ajjok dakpong. Bhaiya, no okolok kan? Ngo bhaiya Karpunpuli dolu dokké. Noka okolok kan? Odokké bhaiya no atar atar okolop gídang? Ngo Dambok dolu bokké. Ngokké bhaiya ko town lo dung. Bhai bí goglila gída. Nok dolu sapori arangé. Ma kapisin ma. Town olop dungné bus é, Winger é, Magic é, bojarung ko dukdak. Émpigela no yongné menné mangnampa alakokki gídak je. Silo kaiya ohom bondo émnang malang. Ohom bondo émna kingela, no kapé sildar gípai kan? Kaiya, édémípé lukan kang. Bai henna bí emergency pé koglígla gípanampé ikang. Kaiya, no wai mani mapé ngom duglík poté pen. Mani mang, émpigela nogom agom pirnyo ko lubi pai. Oko agoman, kapila lubi maen? Agom dém lukuto? Tatpon amin dém lubi sugela, nok baiké dungko dém pangkom lubi pai. Otopak nom ngo duglík biye. O, édémpé, kapila lubi maen? Ngok amin Piseng, baiké amin Henna. Bai bí Kangkan Nogorol dudak. Nok tannam agom lungap bitak bo, supak duktobo. Ayop sogapto. Odong masok. Owa, aya, élé mipak korém paso idang. Ngo sumyo siti mamé ríksulang kam nama dak, mipakam ríksuyo kam nama dak. Mipak yam kapidan, édémné pasodo? Ma, aya, ngo mipak agomém lukin ma. No lupo supoto aya, ngo duksi poye. Yowa, aya, okolop dukdang? Yowa, aya, no okolop édémpé dukpak dang? বাইদেউ, গাঁৱৰ ফালে ক'ত যায়? Yowa, aya, édé okkom dang? Aya, dolungé lekkem péjjayé. Yowa, édémpé lang ludang. Luma bidanako, péjjayé émpénam dém kojjayé émdang na. তই নাম কি? মোৰ নাম আইমান আলী। Yowa, édéka okkom dang? Aiman Ali sé gímurdagé, Ali sé ayo dang malang. তোৰ ক'ৰ হয়? ধুবুৰী। Hai, mipaka tani tatson agom ludang na. Kai aya gílangkuboi. Okkom dang aya? Hei okkom donako. Duburiya nam dangna. Ngonyi ganyé ika miné dakbongé. Yauwa. Mindém duburiya émdang? Miné anyidém duburiya émnan ludangna. কিবা এটাই সুধিলো, কিবা এটাই ক'লে, বুজি নাপালো। Kai émmílo aya gílaboi. Kai kai aya gílaboi. Ka, bai bulu son. Okolai gíkané, ma soupé gídun. Odo tetpoto, tetpoto. Okolosin gítéma, sorup gídung. Ei! Sopé gílen poto, bai bulu gídumalang. Gílen dakbo. O, mamo bului. Ingna. Aila gídung ei. Aila gídung. Aidun mamo. Nolu aidun, omang kídídéka sapomdun. Aidung, aidung, émpigela bai bulu yamném labigela, lékosin gílattukuma. Silo gídunggom okolokang gídun? Agom kírísém méngajingél tatpoto. Nonyi né milbongém yumdí rodípé géminsudung émna tatpadung. Okong asol légapé yumdí rodísém géminsudon? Mamo, nok bírosém aiyap tatpoto. Ngo luyé mayatsuda. Sim siro bím yokmo kanlíngné masar padung. Nolukké okko píramdang? Okum ríngong among asi apíngé dumalang. Nolu kapil yumdí rodípé lumunsudang? Bai nolu dupoto. Ngonying né milbong aso tarado nolu lutémín pénam kama. Édém bulu moto. Angu doyingko lutopan. Édémpé agomém luyok. Noluk ukum kumpit pinnamdé ngokképésin ngasottéda. Ané bí ukumém na ngo sékkolok gítinsuyekun. Tatdon mama. Nok bírosé sékké yétubém dogela siman maddung. Bí supak néngommang agomém tanma. Bíro bírmang luyirém hin tanma. Kanam kamang mírkongodém yargela kolinélok yétcém tídak. Hei néngana, ayon appang rémakda émna édémpin agomém luyo. Ani mane édémpin agom lupénamém. Lupé lupé, ngok agom lunam sémíl anipé. Amil gímadapé dék milo bomsun konédém ajonpé animan no. Ei, nolu baddune! Ngom bajé agun sangat sumoyo. Pamun supa lagi ma. Aropé sé ukumsé pakok kokpola, banji banna uyepak rékok kokdung. Lekké mo babul sémpé géminsumangai. Jarsanga no géminsunam ngo tatkakop gíma. Bai nokkokom ukum érang kadung. Akon ukum érang légang lutémín pénam kama. Édémpé ludumílo, so lékoda agom na gíang kumabong. Édé nok agomé, nom gato kasinam ma, gayo kasinam ma. O, édémpé. Édémarpésin lupoyok Jarsanga. Nok baimé ojon sugela, édémarpé lupoyok. Lédulamkuk agomém mangkutsulang. Ngo bíratorko séjon sutungai. Édégom ngo silo sikang émna médubo. Sé ukumso ngo lékoda dagang kumabo. Kai aya. Mamo, nokkom édémpé ludun. Ngom mépakgel okolok gíyekun no. Mai ingna, nom ngo manyima. Émdaggom sé ukumso ngo lékoda légang kumabo. Mamo. Mamo. Mister Jarsang, nom sob okolokang goglíkton, no kindik dulang? Aipé méminsuyebomílo, angurupé okolokangkoi kaibon. Dung, kapila légang kamai? Légadém lukuto. Légadé sémpé, ngonyi aipé méminsudungai émna sémmopé dutíguma. Longé koném nok ukumpé ngom gíbo paiku. Odok légapé agomdém lubutto. Aha, longé koném nom gíboruyeku. Émdaggom supak ngo gíbokunamdém mépílama. Jarsang, kokangé rukuni soman gamapé soman gela supak no ngom lapoma émíl kaboma? Yamnéko lanamdé bottén agomma. Émdaggom lamku kérang kinsumapé, laté lapang laset guma. Nok ukum érang doyinggém ngom lubi pénam kama. Odokké nokké yamné kolong omang anyik dung émnamdém émpéi kinda. Émdaggom no aipé médak émla ngok amírsém nokol tolíkto. Nok lusé luyé aimai. Kapé aimain? Ongo ngokpé maratok dopopak yanédé ngopadé. Odokké payégom dígyapak yanédégom ngopídé. Ngo ngopa ngo, ngom lusé sémapéka. Émdaggom ngo supak lapolama. Kapila lamain, silo lémpé lapai. Ngo supak lapoma émdung lapoma. Lapai émdung laparuyé. Ngo supak sé agomém sin tanma. Ngokké ané abu odokké ao tani émpé sé mopíso okkosin kamabo. Bai bí ngom hotel hotel lo soro sugela poraila dung. Bai bí ngok annésin abbosin. Pisang, no odom bulum okkomsin mépénam kama. Ngo okkomsin lagima. Ngo nommong lagidak. Donyi, no ngom sémmopé aropé aipé métíl dulailang. Aropé aipé ménamém lotungkongko mémang. Aro ayadé lodípé turyarye. Hello, Okolo dun Pisinga no? Baiya, ngo ajon ako luposula dung. Lomna gílangku dé Pisinga. Aiye, aiye, gídokubo. Donyi, ngolu gípolangkuboi. Bai Henna bí kokdakku. Kai, Pisang, gíkko madapé, agom apirko tatpé. Ngok tura dudak takamso, nok légapé ngok ayahé duyarye. Donyi. Kangkana, kangkan, kangkana. Kangkana, kangkan, kangkana. Kangkana, kangkan, kangkana. Kangkana, kangkan, kangkana. Kangkana nom kalin longak siyapé. Nom mamala dulai mangké suyapé. Kangkana nom kalin longak siyapé. Nom mamala dulai mangké suyapé. Kangkana, kangkan, kangkana. Kangkana, kangkan, kangkana. Agada pungkampé pungayamé, nampo manggomsin kangkanyamé. Oino kayadém patuyamé, asin ménamdém palayamé. Mikpanyoklo tulo manyok-yoklo nyilo, lodí lodí bayalangno, lodí lodí bayalangno. Kangkana nom kalin longak siyapé. Oinom lodípé palayamé, karatpé manggom kapayamé. Sarné sarkampé sarlayamé, binné asipé binlayamé. Bitbi pai lodípé, sarbi pai lodípé, nokké kerang keradongo, nokké kerang keradongo. Bai, ngolu gídungkubo. Aiye. Saodo. O, soir sudune nolu. Sa, lédup luposulangkupé. Mamo, no gokdak émna ngo Pisangké lédul gamendung. Agom dokkan. Baiya, Donyi bí aipé ainé kouwé. Doyidé ajidak, émpidaggom aipé orudak. Okkan mamo, orun doyidé. Donyi, no aiyop kindaglang. Ngolukké ané abu kamabo. Mamo, édém ngo popolokkopé kindak. Émnamé ngasoddo édéna. Omai ayapé igela, ané abu kamamílo, kapin ngasoddo adakji, angkíné dépé kinsudak. Mamo, doyidém kísekto. Silo ngok atér bírmé, Pisangké légapé ngo amilosin gílama. Odokké bísin ngo mégel gílama. Silo ngo Pisangké annésin abusin. Odok légapé Pisangmé kasi mosinéko kala, tolík gela, ngosin amil gípé médubo. Mamo, édé ngasoddém ngomin papoyaton. Ngo Pisangmé asin yalíkdan aipé médak. Pisang bí amírdé béttédaggom bík sídukdé ajoné konéngé. Silo nok kabonamdém kala, noggíngkap tolíkdung. Ma, mamo, mamo no Pisangké légang ajokosin méyo. Pisang bí ngokké mébomsunamé. Émpémílo iya ngo amil gílayebon. Aiye baiya. Amme tayumapé lapé émdagmílo gíbínam déng aiye aipé. Aiye, nonyi dupoto dé ngo ajuk gílen. Aiye. Émpém sangkoi típolai. Aiye. Ngok agomém tatpaye, émdung tatpaye. Ngo supak sék agomém sin tatmabo. Amiké agom tatmanggomsin ngok agomém tatpaye. So ukumso kapé agom barnako langalamaye. Yamné lasenamdé ngok agomé. Édém nom ngo tatsuma. Ukum ukumlo koksi agon édé ikiné édém so ukumso langalamaye. So ukumso ngokké. Okko? Néngan, ayo dé lardak amolé agomé mansumap luyo. Nok lukam dém Henna bí koksi yakgon koné mada. Bím langgela no mépakyi ko mada ngo. No édém okko díkté pénamén? O, édém pénai. Ngosin oiné milok mamílo nokké díkté pénam kamai. Néngan! No néké lukukan. Sé baiye sangé, ansingé madapé tílík poto. Oiya, kondokké kodé nom arpé yé layé émdan. Lapé émdak mílo, naréngop gíbínnam dém ngosin asé líkdak. E baiya, Donyi bí ngom arorum mébodamda. Bí mélo konnobo lapé émdagai, émpigela ngong nom mégel gílamala toríksutoma. Édémpé ma oiya, ngonyiké anabbo kamabo malang. Sékoi lapé émdakji, gíbínnam dé aidak. Odokké, nom kabido gela, ngosin gípabo médung, éddíko sémpé hotel hotel lo songgol duyen. Baiya ngok magbopé ipéné sékon, ngom lubilamaine? Kapila lubimain, nom lubimam sékom lubiyan, ngo Jarsang kapén gípé méduna. Émpigela oiya, édé arado bottéruné agom kodung. Kapiné botténé agomén baiya? Jarsangké oiya yamné kadubo. Bíkké omang sin anyik dubo. Édé agom dém bai no kérapé kinmangane? Kindak oiya. Émpidaggom bíggíngkap gípé médubo. Ngokkémpin hotel hotel lok songgon tani dém sékainé taniya lain. Émpila ngo appí dém kingelasin dornémí arat sumbutsu kap gíyebo. Nok gítango dém ansukasul gílabo. Baiya nok hotel lok sojon Obi bí nom lama émdagane? Bíkképé gíya mílo. Ngosin yam nok lukamí démpé métagan. Émpigela kapiyen, Obi bí ngom sulopé démpin agom apir kosiné lukutoma. Ngonu né ngom édé, kapé agé luluk luasuyen. Bím toyal dudo do, ngokké sisang air gíbíye. Émpila oiya ngo, appí dém kingelasin, Jarsang kap gípé médubo. Baiya nok asindé, okodémé imíla iyemna médakji, édémé ilabo. Ngokké édé arado, luté pénam oko agom sin kama. Ajjoko late kang Henna. Aiya atuma. Okolo kapé silo éddíko lomna goglíkkan? Okolo moting program ni padun? Abi, nom silo bottéru agomko lupasupé émna goglíktung. Kapiné botténé agomén? Ngolu éddíko sémpé hotel hotel lo songgol duyebon. Sé songgonam sém mégela ngo ukum kumla dokol gípé médubo. Agom dém ngo tatkinnama pidung. Doyi dém aiyopé lukurla lukuto. No kindaglang, ngo sékképé gíyeji. Ma, kinmada. Édé agom dém nok napalok tallíng kudung. No kodém kangkítak, émpigel bígar émla kinmapé, ngo Jarsangképé gíyebo. Okko, Jarsangképé? Bíkké tu? Ngo appí dém kindak Abi, Jarsangké né ngomang dubo émnam dém. Émpigela kapiyen, sulopé sisayamé akosin aipé manam agom lukíné katoma. Aidak Henna, nok gíténgém aila dulangka émna, ngo runém kumbipé. Ngo tatkindung nok agom dém, émpigela kapiyen, supak ngo Jarsam agomém bitakbo, no ményiyobo. Ma ményima, ngo gípong kupé. Aiye. Sa, írpok írpok okolop gípomdon? Oiya, doying kona tatpala gítungane. Jarsa bí anyi émna lata émnam dé arungai. Arungana baiya. Oiya, nok milbo dé MA madung émna kinmangane? Kinma bidone baiya. Bím ngo lékoném luyumna, lékoném geyirla. Émpigela in lutumna toma. Oiya, dukta doyi dém okkom kan? Oko dukta dém gíyen baiya. Kona sokké Rutum ogé okosini kamamda. Sa, oiya, édémpé, supak anyi émna dokol dun? Ala room arangél dung. Ngelen ngegangi ma. Oiya, latak boné dé aiyopé dujon sulabo. Kaso édém bulum mépoto. Oiya, supak anyi émna dokol dun, goglen kítongol kangkípopé. Oiya, sob gílen poto, ngo ajon arum kangkap gídung. Mema, no anu yamné émna ngolu kangkol gítuné, nok aminém okkom ta? Ngokké Mrs. Henna. Oye, nok o babuké aminém okkom taga? Nolum ané abu amindém okopé? Anu yamné mílo édém lubiru supadone, nolu okkom tajik tarom taladun? Édémé tanmun sumapo, okodém kangkin suyebon. Ma, nolu ngom ragging ladun. Ngom yaon néngémpé madan. Édémpé siné luyoka, édém lukol nokko okai gídangné. Dhet teri, nolu kémpin gaonlia tanilok agom émyé ngo tatpéné. Okko ngom Siriakhana lok sumyo sutum émpé malai kangkap gídun. অসভ্য কৰবাৰ, মই এইবোৰ ভাল নাপাওঁ। ঐ সতিনী তিৰোতা, তুমি কাক অসভ্য বুলি কৈছা? সকলো নাৰীয়ে তোমাৰ দৰে নহয়। Ei konéng, nom ngolu mémodak. Milbongém mégela, amil gídunémpé yeddopé agomém luyok. Hi, darling. Okkom médír mésoldun? Agomdém lukuto. Taluma, ngom tatkín tanmínyo. Agomdém borokpo lukutopén. Oko kapidon, nok nédéné dolung taniyém gokkum sugel ngom gémotoné. Silokémpé ngo édílosin anyi sukuma. Édé kapin agomén? Nom kapé géton? Lugé suko kamadop tatkír tatpangém tatbongka. Odokké ngo sibe néngé émla, ami milo rolla gíné émnasin géto ngom. Édé appídé, sé nok nikkolin nésok lulu barongé. Ngo supak tatpoyé. Bí kapé édém bilangkan? Supak anpasuyétu. Ngo kapin néngéji. Ei néngan, no okolokapé dolung tani goglígla Hennam gémo bikan? Oko agom édémpé lutum lumna ludun? Kapil lumaén? Hennam kapil sibe néng émmokan? Bí aga gíasumada, ngo míl latang. Silokolokké, lékoda édémpé lumapé. Sé ukumsé kumpit piyeru bonna. No lupadune. O atai. Atai, nosin bangkon rungko. Luno mano mapé sémpé bangpé lendone. Atai, nokké sop gípé luno parang ne. Ngo gípíngém arapé, oko lési pénam koi dungan. Ma, ma, érampé ma. Kinno mílo, tínggo doggo koi monola, lépé aidang malang. Émpé mílo, nolum lupano dung. Lékoda, longo konam gílayeku. Silok gínam sok légadé okkan? Éle Yigo Jarsa bí, jumma néménéng ko langgela, ukumém kumpit kumnyit modung émna tatdung. Nolu kindoye kinmaye. Mato mato atai, Jarsa buluk doyingém. Buluk doyingém ngolukko sok lígyo. Éle yesi tai kol kípaglang. Ango doying ko kíto atai. Kapila émpé ludun? Édém arpé lupoye ataya. Éle Jarsang kabur éle aiman tare ko adung. Édém nolu ngolu moput popayeku. Kapila lumayen ataya? Édé bulu gompun moput lanam tarama. Éle Jarsangké éménéng éle gabo labbungé. Émpira kam ataya, gíla kangkí kaje. Ataya, anyi sukapé nolok gípam nama dang. Anu yamnélé gían takamlok tuptém gítpagge malíkdakku. Supak olop sékosiné gíamang, nosin gípoyo. Oi néngan, bí na kapé dusong ei? Kapé duyebon, silana dubone. Ayangé, ayangé, yingnamé, omang kírídém na kapé dubol dusong. Kai ataya, talo topé gísabong kakui. Sa. Hai konénga, édík not putakbon? Anyi konawa. Hai, ngom o amé émyo, baideo émlang. Édémpé dongémpé agerém germílo kapé ami kolo gerro sula doyen? Oya, apin aikabo, apin dopotaku. Punyuma, nosin dotakubo school gípénam. Awa. Édé bulu mopoto, asík lapota. Ei konénga, no junta sandal kírídém not bunam gelapa kapinam dolangku. Sa kakí bí sol, silung kangkídungkun. Aila gídung ai kakí? Aila gídung. Aiye, aiye. Soupai gídungan kakí? Néngan, soupan gídungan. Kakí talé topai gísa polangkoi. Sa, aiye. Ngokkom gídí air kama. Émpidaggomai ager ko lagila, jarsa mana ríksukol gídungan. Kakípé silung gíkídungku, podokkoi bal lobo paye. Tera supoto kakí. Aiye, jarsamé urenik podya jogo. Oko légang gídungan baboya? O, nom mína lagila gídungan. O. Ngokké botterin gasotko kala. Noung médung kadum suyeji émnana gídungan. Kapin gasodun baboya? Ngokké oiko dé sakoriko papam neidung. Odok légangé murko 3 lakh ko lagidak. Akedém patubong, supak 50,000 ko nokkolok lagidung. Supak murkongém apit kosin binok bisok lamai, ngo murkongém lagidak, bipé émla toka sumapé. Sé koné bí sékan? Baboya, sé ngok lédík latin kunam yamné déna. Sé nok bai abíngké kaké. Émyémílo nokké pokom kaké ngamalang. Aidagém, ao tani émna kanam kamangko jorung luttopen. Agom lul duye bone, ngom gíboye bone. Aha, okkom édémpé ludang, nomsin gíboye malang. Baboyamé karík tarík sudunna. Odokké baboya ngogom aipé ngasolladung. Émmamíl kadum karum supanamai. Kai kai, gílaboi, deri dubo. Baboy no dupoto. Sa, sa, o, aiye. Kakí asik típolai. Kakí dupoto, apin dogel gílangko. No édíl gíkítan? Édém bulum néngana mépoto. Odokké Jarsa bí édílo dé banji banmang uinerém latang? Polo punyi ikabo kakí. Néngana nok bernelok gílo yelodém kayémílo tani asin kamaném kadak. Nolu mépola dulang. Kaka, berné dok gíyalak dokké yongmo metbomna dung. Bík dingné koné agom dém talla, dolu sok tani in gíyatokuma. Néngana nok milbo dé okkosin yemman. Milbo sé moko yetubo mé bitoson. Eme dok agomém tadda, ami agomém tanma. Odokké agom gompir kosin lula suma. Ngo émpé ankindak. Sé nolu ukum sé konyi míksup yilupdung. Nolu bojeko so ansip dulamaye. Nom longé konom nok berné dé sé ukum sokké mannen nigi. Ngo dém anbekdak. Ngo dém kinno sudak. Émdaggom ngo anabu ukumolopé gílatkupé méma. Ngok légapé o babumé médír mémoge mamda médak. Dungko kamanggom, ommang ani sé mokolai gípakboye. Néngana no odok légapé mépénam kama. Ngok phone number sém latumto. Okoi ngasod ayémílo ngom phone nang. Silo ngo gípong kupébo. Punyum mélang ater ko mé tadda émbilangko. Ayep gípolangko kakí. Sa aiye. Hello? Okol dun no? Ngo goglíknam tani kít gíadubo. No lomna gítoku. নমস্কাৰ, আপোনালোকৰ শুভ আগমনত মই নথৈ আনন্দ অনুভৱ কৰিছোঁ। আপোনালোকৰ লগত চিনাকি হ'ব পাৰিমনে? পাৰিব, পাৰিব, কিয় নোৱাৰে? মই হলো জাৰচাঙৰ প্ৰিয় বন্ধু দীপৰঞ্জন চক্ৰৱৰ্তী। এখেত আমাৰ লখিমপুৰৰ উদ্যোগপতি দীপাংকৰ হাজৰিকা আৰু এজন আমাৰ লগৰে হয়, অবিনাশ ফুকন। Baiya no bulum luposunam dé mépoto, arangolo sangko kirpotaku, kai? তেনেহ'লে আপোনালোক বহক। ঠিক আছে। Okay, okay. মানুহগৰাকী বেছ sincere. Baiya no bojeko mipak tani mangkil luposuyo, bulu aminéngém kabodak, no arangolo anna duta, ngo lagimíl émpéi gogi. Sa oya, émma ngo sangkoi kirpongka kupa. আচ্ছা, এই এতিয়া ওলাই যোৱা মহিলাগৰাকী কোন আছিলে? অ', এয়া চুবুৰীয়া বোৱাৰী। প্ৰায়ভাগ ইয়াতে কাম বন কৰি থাকে। আলহী অতিথি আহিলে ইটো সিটো কাম কৰিবলৈ মাতি ৰাখোঁ। অ', হয় নেকি? মই ভাবিছিলোঁ আপোনালোকৰ ঘৰুৱা মানুহ। নাই, নাই, তাইৰ লগত আমাৰ কোনো সম্পৰ্ক নাই। তাই আমাৰ চাকৰণীহে। দীপ, আহি পালা? অ', আহা, আহা। ওচৰতে বহা। ভাল ন? ভালে আছোঁ আৰু। বাকী কোৱা, কি চলি আছে? কাম চলি আছে আৰু। মিষ্টাৰ জাৰচাং, আপোনাৰ সুযোগ্য পত্নী হেন্নাৰ পৰিকল্পনাত মই তবধ মানিছোঁ। কিয়নো আপুনি গাঁৱত থাকি কোনো ডাঙৰ বিজনেছ কৰিব নোৱাৰে। লগতে তাই গাঁৱৰ মাটি বাৰী বিক্ৰী কৰি চহৰত এটা ঘৰো বনাইছে। তাতে আপোনাৰ মান সন্মানৰ কথাও আছে। মোৰ বিষয়টো অৱগত কৰিলে ভাল হ'ব নেকি, ছাৰ? জাৰচাং, আজিকালি চৰকাৰৰ নীতি নিয়ম অনুসৰি ঘৰৰ সমস্ত সম্পত্তি তোমাৰ পত্নীৰ নামত কৰাটোৱেই বাঞ্ছনীয়। তেনে কৰিলে তুমি বিভিন্ন সমস্যাৰ পৰাও হাত সাৰি থাকিব পাৰা। আৰু তেনে মহান উদ্দেশ্য আগত ৰাখিয়ে আমি তোমাৰ প্ৰিয়তমা পত্নীৰ নামত উইল পত্ৰ প্ৰস্তুত কৰি আনিছোঁ। বিষয়টো গভীৰভাৱে চিন্তা কৰাৰ আৱশ্যক আছিল। বেছি চিন্তা কৰিবলগীয়া নাই নহয়। পত্নী মানে অৰ্ধাংগিনী। পত্নীৰ নামত থাকিলে বেছিহে সুৰক্ষিত হয়। মিষ্টাৰ হাজৰিকা, আপোনাক এটা অনুৰোধ কৰিব বিচাৰোঁ। যিহেতু নীতিগতভাৱে আমাৰ মাটি-বাৰী আপোনাক চমজি দিছোঁ, তথাপিতো ভৱিষ্যতে পুনৰ বিক্ৰী কৰিব লগা হ'লে আমাক জনাব। সেইটো আপুনি চিন্তা কৰিব নালাগে। এইকেইদিন নিশ্চিন্তে এই ঘৰতে থাকিব পাৰিব। প্ৰিজাৰ্ভেশ্যন AC hall এটা আমি ইয়াতে স্থাপন কৰিম। তেতিয়ালৈকে আপোনালোকে থকা ঘৰটো ঠিক-ঠাক কৰিব পাৰে। তেতিয়াহ'লে আমি আজিলৈ উঠো নেকি? আচ্ছা, ঠিক আছে। জাৰচাং, আহিছোঁ। Thank you. তেন্তে হ'ব। ঠিক আছে। এইটো তুমি লোৱা। বাৰু, আহোঁ। ঠিক আছে।